สวัสดีครับพบกับผมเฟอร์โนไลท์และเราอยู่ในเกม The Council พาร์ทสุดท้ายแล้ว เพราะว่าผมตั้งใจจะเล่นให้มันจบนะ และตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องที่มีรูปภาพที่เยี่ยมเลยนะ โอเค ตอนนี้เขาบอกให้เราหาเมดูซ่าซึ่งเมดูซ่าที่ว่าก็คือรูปปั้นในห้องนี้นะมันอยู่ตรงนู้นนั่นเองก็เหตุผลที่เรามาหาเมดูซ่าก็เพราะว่าแม่เราทิ้งข้อความไว้ในหนังสือว่ามันมีความลับในห้องนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าห้องนี้มันมีความลับอะไรกันนี่ไงรูปปั้นเมดูซ่า I've got to find out what Mother was trying to do with her. The Medusa. Medusa. A hero armed with a sword. ฮีโร่ที่ถือดาบไอ้เหี้ยมีกระเจียวด้วย A hero with a lantern. ฮีโร่ที่ถือตะเกียบ And the last one holding และ a ฮีโร่ shield. ที่ถือโล่ I'll stake my life on it. All the statues form a single scene together. The poor devils are ฉัน about เดิ to มพั face น the ด้วยชีวิตข beast. องฉันเลยว่าปีศาจ Let's give จะ them ต้อง a อะไร helping สักอย่าง hand. นี่แหละดูเหมือนว่าเราจะต้องไขปริศนาพัซเซิลในห้องนี้ใช่ไหมก็ไหนมาดูเมดูซ่าหน่อยสิโอ้โหอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเอามันเลื่อนได้เหรอเลื่อนไปที่โล่ยังไงสิยังไงอันนี้ก็คือโอ้โหมันสามารถใช้สกิลโจรได้ผมไม่รู้ว่าสกิลโจรมันใช้ทำอะไรอ่ะเสียพอยต์ดีไหมเนี่ยไม่อยากเสียพอยต์เลยโอ้มันสามารถหันไปไหนได้วะหันที่ดาบอ่ะWhen I see the lantern and the shield, I can't help thinking back to my childhood. Mr. Dorfer, our teacher. As soon as the sun came out, I got a kick out of distracting him with the inkwell by deflecting the light with it. I'd turn it in such a way as to direct a spot of light onto his face, not strong enough to dazzle him, but just enough to annoy him. Hey, what if I tried to annoy the Medusa with the lamp on the shield? Position it just right, and it might work. This ผมไม่รู้นะผมหันมั่วไม่รู้อ่ะแล้วดาบหันไปไหนดาบลองหันไปที่เมดูซ่าดูสิเหี้ยกระเจียวไอ้เหี้ยแม่งรูปปั้นมันมีกระเจียวด้วยอ้าวอะไรเกิดขึ้นวะเนี่ยผ่านเฉยเว้ยอะไรวะประตูลับเหรอโว้เยนโดเป็นประตูลับดีกว่า For Pete's sake, Emily! You scared the pants off me. Don't ever do that again. Well, keep your nose out of my business then. I don't know what you're talking about. First my room, now here. Stop following me. You're becoming a nuisance. Wait a minute. You're not implying that I'm here to court you, are you? Oh, Louis, I'm just stating the obvious. You wouldn't be the first, rest assured. Yeah, this is embarrassing. The worst thing is it seems to be working. Stop fooling around and tell me what you're doing here. เอาชิบหายละเขาถามว่าเรามาทำอะไรที่นี่ใช่ไหมเราต้องตอบอะไรตอบเธอไปว่าไงเดียตอบไปนี่ด้าน I've discovered a hidden message from my mother. She explains how to find the secret room. Something must have attracted her here, so I've come to check it out. And you? What brings you here? My, you're curious. Let me guess. Go on then, impress me. You're spying on Mortimer, right? Everyone is spying on Mortimer. Shall I take that for a yes? Take it as you please,
but I wouldn't be surprised if all the guests were around here somewhere searching the manor. Well, no matter. I'll tolerate your presence this เธอ one ก็บ่นประมาณ time. ว่าเธอไม่ใช่ Now, สายลับ since you're here, สายลับ make ให้หลอด yourself ที่เบอร์อะไรประมาณ useful. นี้ Look around on your side. I'll do the same on mine, and if you find anything of interest, let me know. Oh, yeah. In your dreams. At your service, madam. ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราหาความลับในห้องนี้กับเอมิลี่งั้นเหรอให้เราหาห้องให้เราหาความลับแต่เราจะหาของก่อนมีของไหมอันนี้มีอะไรอะแหวน I found an amazing ring. ฉันเจอแหวน There's an inscription engraved on it. ผู้หญิงเอมิลี่โอ้แผ่นหลังนั่นสวยเหลือเกินโอเคเรามาหาความลับนะไม่ได้มาหาอะไรอย่างนั้น นี่คือไข่ไม่นาคแน่ๆเลยอะไรอ่ะ A golden ขน fleece. แกะ It's ทองค freezing. Hurry up. ำรีบๆหน่อย Do you think that can really be Jason's golden fleece? No, you are aware that Jason and the Argonauts is a myth, aren't you? But Mortimer's been protecting this hide. It must be of great value, don't you think? Certainly of historical value. This kind of hide is still used by gold diggers in Eastern Europe. Now you see how easy it is to obtain a legend. Why do you have to act so nonchalant every time I show you something? Louis, anyone can kill a sheep, rip off its hide, and say it's the golden fleece. We're at Lord Mortimer's, not at some farmyard fair. You're just too skeptical. And you have a tendency to believe anything. Talk about an unlikely pair. Yet, you know opposites attract, don't you? โอเคเขาบ่นอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคความลับหาความลับเฮ้ยอะไรอ่ะเหรียญนี่เอาไว้ทำอะไรวะ Hey, Mortimer's the author of this work. He talks about his passion for art. อะไรอ่ะเหมือนมงกุฎเลยมงกุฎ Guess ชาว what โร I มัน found? ใส่อ่ะ The Holy Grail. Older than that. A piece of Noah's Ark. Not that old. This could go on for hours. Just tell me. Caesar's laurel wreath. ไม่รู้อ่ะไม่กล้ากดไปอะ มันต้องมีห้องลับอะไรอยู่บ้างเซ่ Oh, looks like a pamphlet on different political regimes, written by Mortimer himself. เฮ้ยดาบว่ะ You should see this sword, Emily. It's คุณเห็นดาบนี้ magnificent. หรือเปล่า I'm busy. Describe it to me. ฉันกำลังยุ่งมากเอาคืออะไรวะ This weapon is typically French, quite old, ดาบ undoubtedly นี่คง goes จะเป็น back ดาบ to ข the องฝรั่งเศสหรือ Crusades. เปล่ามันดูเก่า If it มาก is a เล true ย Damask sword, it's worth more than a ดาบของ kingdom. กษัตริย์อะเอาเหี้ยเปิดใช้พอยต์ฟรีเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ Amber เยี่ยม crystals. เอมเบอร์ Here's something interesting. A manor in Maine, hundreds of acres of land in Catalonia, properties in Shanghai. Incredible. Some of these deeds are over 600 years old, and all signed by the hand of Mortimer. I wonder if that's what inspired my mother's attention. How come all these documents have Mortimer's signature on them? Do you think all these properties really belong to him? เออ These documents must be fakes. No man can own that many original works, no matter how rich he is. Be careful. The Order has tried many times to estimate his personal wealth without ever succeeding. And look here, castles in Scotland, vineyards in Italy, districts in Venice. He's richer than some European countries.
These documents are intriguing, but do you really think that's what attracted your mother's attention here? I don't know. She was obsessed with Mortimer, and I must confess these property deeds are troubling. If that's the case, why would she have left them? Once again, I don't know. We'll have to ask her when we find her. And what's your take? Why keep such a collection hidden in a secret room? Any thoughts? Mortimer has every reason in the world to conceal it, even if only to keep it from people like us. Hey, Emily, we're not thieves. We're only looking. I wonder why my mother didn't make it clear what she was interested in here. She didn't have time to write it down, or maybe she wasn't sure of what she was looking for. Or she wanted to protect her discoveries. It's disturbing. เธอพยายาม We'll จะ just have to search the rest of the room. Maybe you'll find something. เตะอะไรวะ What is that you found? A cameo เจ pendant. ออะไรอ่ะ เข็มกัด What's going on? อะไร Nothing. ขึ้น For crying out loud, Emily, you lunged for that jewel like your life depended on it. Tell me what เธ this อ is ร้องไห้ about. บอก No. ฉันมาสิไม่ I can't trust a man who sneaks into my room in the middle of ฉั the นไม่มีวัน night. บอกอะไรให้ Are กับ you ผู้ชาย really ที่ going แอบ to use เข้า that ห้อง against ฉัน me ตอน every time we meet? It's difficult to pretend nothing happened. We just met, Louis. I like you, but I can't just suddenly open myself up like a book to you. Listen, Emily. It seems pretty obvious to me that you haven't come here for the sole purpose of sampling Mortimer's cellar. Stop all the clever evasions and just trust me. And why the hell should I place my trust in you, Louis? When are you going to understand that I just want to help you? What do you expect? That I'll fall into your arms and say yes to everything you want? What are you talking about? I'm only asking you to trust me a little. If only on principle, as a member of the Golden Order, for example. I'll admit you are fairly เดินเหมือน reliable. กับเธอนะ That's it? I was expecting more. Well, I'm prepared to trust you when it comes to choosing a Yeah, French but- cheese, but I've nothing to gain by confiding in you any further than that. Nothing to gain? Damn it, Emily. I'm only trying to help you. Stop needing to gain something all the time. Because you think I need ความต้อง help. การนะ Just like everyone, you have your strengths and your weaknesses, and there's no use pretending otherwise. Ha! And I bet you found out where I'm weak, haven't you? Pragmatic, intelligent, sure of herself. Her only weak spot is her difficulty talking about herself. I don't know much about your past, but I'm guessing you had to get by on your own for much of your life. It might have closed you off, and that can be a disadvantage. It might be time for you to open up and risk a little trust. ใช้สกิล Not อะไร every ดู man เพื่อ you ที่ meet ว่ามันจะ wants ได้ to มี hurt สกิล you. บางสกิลที่ผมตอบไม่ได้ มันจะได้อันล็อก Yes, you may be ใช้ได้ right. I might have some weaknesses, but I don't need your help to overcome them. And I'm simply not contemplating collaborating with anyone at this time. Do you understand? เออ I don't see us as partners for life. You won't owe me anything, you know. It doesn't commit you to anything พาร์ทเนอ after ร์ของ all. คุณเลย All right, you've gone to a lot of trouble. You deserve an answer. เอมิลี่มีพาร์ทเนอร์ด้วยเหรอ I already have a work partner. ฉันทำงานกับ I know my weaknesses. I don't doubt that your abilities will be of use to me. But I already have พาร์ all ทเนอร์ของ that, เอมิลี่ thanks ใช่ to ค my นที่เราแม่ teammate. ใช่แม่ Is ใช่ there คน any ที่ chance you แม่เรา might tell me ฆ่า who ใน he พาร์ท is? แรกบอกว่าที่เราเห็นนี่ No, แต่ I've already หน้าตาของ said เอ too มิลี่ไม่เลย much. Consider yourself lucky I've even given you this much. It's extremely rare, believe me. Come on, don't stop now that you've come this far. You know that eventually I'll end up making you talk. Well, since no one can resist you, let's see if you can guess who my partner is. You're a gambler. So, your partner is... ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย พาร์ทเนอร์ของเธอน่าจะเป็นน้องสาววะน้องสาวพี่สาว your sister. อาจจะเป็นน้อง She's สาว your เธอ partner. เธอคือพาร์ท She's เนอ the ร์ขอ one ง you're เธอใช่ looking ไหม for. เธอคือ Well, I am เดียวที่เธอกำลัง impressed. มองหา How the devil did you Yeah, guess but- I had a sister? เธอ Virtually คือ no one น้อง even สาวของ knows. ฉัน When it comes to getting results, you are very good. I grant you that. You deserve to know why the sight of the cameo pendant affected me so strongly. I thought it belonged to Emma, my Nóng twin tàu. sister. น้องสาวของฉันชื่อเอมม่าเป็นฝา Now แฝ I ด get กับ why ฉัน you said อ้า you ว had a memory for two.
Yes, แสดงว่าผู้ห you ญิง can't ใน imagine พา to ร์ท what แรก extent, ที่ตัว though. เอก As เราไม่เห็น children, นี่คือ everyone got น้ us อง mixed สาว up. ของอีนี่เหรอ So เนี่ย one day we แล้ว decided แส to ดงว่า play น้องสาวอี along. นี่ถูกแม่ Since เรา then, ฆ่า we ไป have แล้วดิเพ become ราะแม่เรา one ยิ and ง the อ่ะ same. We have officially erased the identity of my เหมือน sister กับว่า Emma, ตัวเอมิลี่ Emily เองก็มาตามหา Hillsborough, น้อง the woman ของ with เธ two อ faces. Clever. But isn't it หน้า complicated? ตายคล้ายเธอเลยน้ How อง do สา you ว make เธ it อชื่อ work? เอมม่านะ One of us has no existence in the outside world. We share everything. First for one, then for the other. We dress the same, wear the same makeup, we speak the same. We've learned to act as one. When we accept a mission, we both turn up. This time, though, she went ahead and I was meant to wait for her on the mainland. She was meant to meet Sir Home and bring back the details so we could work out who would follow up. And there was a problem? She was supposed to return from Mortimer's 1 week ago. เธ The อ boat มา turned up หา at หลอ Plymouth, ดมอนตูมือ but เมื่อสัปดาห์ก่อน alas, no trace of my sister. Instead, a sailor passed me a message from home, notifying me of her sudden disappearance. So, my mother and your sister go missing just a few days apart. That's strange. แม่ Maybe ฉัน their และน้องไอ้ disappearances แม่ are ฉัน linked. It's และน้อง clearly a เธอหายตัว possibility, ไป but จาก up to now ที่ I เกาะ haven't นี้ found งั้นเหร a อ trace of either of them. None of this is very reassuring. By the way, Louis, now that you are in on the secret, you are obliged to keep it to โอ้ yourself, or เอ you มิ will ลี่ก็มา pay ตามหาน้องส่วนเราก็มา very ตามหา dearly. แม่ Don't worry. Your secret is safe ไม่ต้อ with ง me. ห่วง It's time to leave. ถึงเวลาไปแล้ว โอเค เอาเว้ย So, what do you think of our first โดย adventure? คิดยังไง I must admit, it has been fun by your side. Same here. เหมือนกัน ใครวะ เอ้า อีนี่ Oh, she's been Oh. drinking too much again. ดูเธอ Louis, สิมาอีก I แล้ว need to talk to you ห right ลุยฉันจะ now. คุยกับนาย Good เดี๋ยว evening, นี้ Elizabeth. Actually, So this what is do you not a say? good Don't time. you- I'm begging you, please don't leave me alone. ได้โปรดอย่าทิ้งฉัน I'll ไป be waiting for ไว้ you คน in เดียว your room, but don't be ฉันจะไป late. รอนายที่ห้องนะบทสนทนาโคตรเร็วเลย I was sure there was a certain je ne sais quoi Net between us. Louis, we need to talk now. อุ๊ยฉันต้องคุย Otherwise กับนาย it'll เดี๋ยว be นี้ too late. Looks I'll like see what I Elizabeth mean, really right? needs me, but if I start talking to her, God. for sure Emily won't wait for me. อยู่กับ What อ should ลิ I ซาเบธ do? เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับแม่ของฉัน หรือว่าฉันจะไปจอยกับเอมิลี่ที่ห้องของฉันโอ้น้องสาวสักลายเยอะเลยนะ เอาไงดี จอยเอมิลี่ซิมันเป็นคนบ้าอลิซาเบธอดัมอย่าลืมนะมันเป็นคนบ้า มันถูกแม่เราทรมานตอนที่แม่เราแม่เราเป็นพยาบาลแล้วก็ตอนกำลังรักษาแม่เราทรมานมันไม่เยอะ ดูยังไงมันก็ไม่น่าไว้ใจอลิซาเบธเพราะงั้นผมจะเลือกเอมิลี่แล้วกัน Excuse me, Elizabeth, but โทษนะ some very Elizabeth. urgent business has cropped up. แต่มีบาง We อ can ย่าง speak tomorrow. ที่ฉันต้องไป No, ท Louis, don't leave me ำ alone. ไม่ Come หลุย back. กลับมาเดี๋ยวนี้อย่า Good ทิ้ง night. ฉันลงคนเดียวสวัสดีโอ้ยดูดิสักอะไรเต็มตัวไปหมดเลย Well, well, Louis, I'll let you Louis. took your sweet time. ถึงเวลาสวีท What did ไทม์แล้ว Uncle Elizabeth want? คุยกับอลิซาเบธเป็นไงบ้างเธอมาทำอะไรในห้องฉัน The นะ real question would be this. What exactly are you doing, Emily, in my room? เฮ้ย I've enjoyed เอ our มิลี่มานอนอ discussions ย่างนี้ very อย่า much, บอกนะ and ว่ามัน I'd สมาระ hoped ทึ่ that ง we กันอ่ะ could continue them. เยี่ยมเลย Emily? Have คิด I ถูกแล้วที่เลือก misunderstood เอ something มิลี่ here? มัน What น่า are จะ you สมาระทึ่ง doing กัน in my แน่ๆเลย room? And for a while now, the question has been nagging at me. And that explains why I now find you here in my bed. Go ahead. Ask me the question that's been burning at your lips. I know your mother อุ้ย was here เธ to อถ meet อดกระโปรง someone, ก็ด้วย but I ชุด can't นี้ figure out เฮ้ย who. Oh, หน้ามันเขี้ยว so that's what's been hiding behind all this. We are both members of the Order, Louis. Let's try to be honest with each other. I have followed with great interest your affair in ฉัน Paris, ติดตาม in และ connection with Mr. von Interested Borchardt. you are after You Paris managed to steal ติดตาม something เธ from อใน him, ปารีสเหรอ if I'm not mistaken. what that is impossible impossible เลย Exactly. And what about you, my friend? What were you and your dear sister looking for here? Well, No, our no, mission was to no, find no, out no. more about that particular book. And why that one?
คือภาร Let's กิจ just say นอก that the เหนือ Queen is desperately seeking a way of relieving the จา King กนั้น from น่ะ his difficulties with dementia. อุ้ย Well, how about that? This is quite fascinating. But just what did Sarah expect to accomplish here? If only I knew myself. My mother always takes a sly pleasure in telling me as little as possible. Oh, poor little Louis. Your mother hides things from you. โอ้หลุย That's not แม่ very นาย nice. No, it's not nice at all. And you? What were you supposed to do once the book was คือ found? Give it เอ to our มิลี่ก็พ sponsor, ยายาม of มาตาม course. หาหนังสือ Sir ในต้น Gregory เรื่อง has นะ more หนั than งสือ one ในต้น card เรื่อง up ที่ his sleeve. ไอวอนบอเชอร์ So มัน you เอาไป mean ขายกับดอทมอนเดอ home เมอร์ is playing both sides? I'd say the Queen ส่วน is แม่ going to เรา be เองก็มาตาม disappointed. หาหนังสือเหมือนกันแล้ว What หายตัว can ไปใน we เกาะนี้ do? Sometimes things work out like that. Right. Enough chatting. เอาแหละ Come แค่ and นี้ก่อน join me instead. มาจอยกับฉันสิหลุยชวนขนาดนี้แล้ว เย็ดแน่นอนคืนนี้เย็ดแน่นอนจอยเลยอึบแน่นอนคืนนี้อึบแน่นอน เรียบร้อยเธอเป็นของฉันแล้วเอมิลี่ดีนะเราเลือกจอยเอมิลี่จะไปจอยอลิซาเบธแม่งของใส่แบดเอ็นแน่นอนI have to go, Louis. ฉันต้องไป I แล้วห don't ลุย want anyone finding me เดี๋ยว here in the ก่อนที่ใคร morning. จะมาเห็นเข้า You're ใน right. ตอนเช้าเอาแหละ Have a good วัน night. ดี Good night. See you tomorrow. Chờ lần Rested đi nè. and ready. Sure thing. โอ้ยฉันขอจัดยกสองได้ไหมอ่ะฉันยังไม่อิ่มเลย เรียบร้อยครับเอมิลี่โดนเปิดซิง ไปเช้าแล้วเฮ้ยใครเคาะประตูวะอ้าวคนใช้ว่าไงโอ้คนใช้เข้ามากี่คนวะเนี่ยโอ้4 คนเลยเหรออ้าวลอร์ดมัลติเมอร์ Lord Mortimer? Monsieur De Richet. มิสเตอร์เดอเช่ Last we meet. ในที่สุดก็ได้พบกันสักทีนี่ไงลอร์ดมัลติเมอร์จบแล้วใช่ไหมเรียบร้อยกับเอพิโซด1 ตอนที่4 บทที่4กองก้อนไม่มีเฟลเลยเราทำสำเร็จเยอะเหมือนกันนะเป็นมีทางเลือกไปหาสวิตอดัมได้จบแล้วเอพิโซด1เคยอัพสกิลได้เหรอมีอยู่4เอาสกิลนี้มาก่อนจบแล้วก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเกม The Council เอพิโซด1ที่มีชื่อว่าแมดวันคนบ้าคนหนึ่งก็สำหรับผมคงจะเล่นแค่เอพิโซด1พอนะเพราะเอพิโซด2 3 4หรือจากต่อไปนี้ก็ไม่น่าจะเล่นนะอาจจะต้องรอแบบมียอดซับเยอะๆก่อนอาจจะมาเล่นนะอะไรประมาณนี้ก็โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย้ำไลค์ขย้ำซับและขย้ำแชร์กับchannel ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปอาจจะแปลตกหล่นแปลผิดพลาดหรือไม่แปลเลยก็ขออภัยแล้วพอดีภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งนะก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันบ๊ายบาย